Hello everyone, tini tei kaisa ratio and proportion ni class twi phaikha. So jara serious aspirants definitely kaham khe follow khaidi o classes rok. Agi, jese khe taklai ni High Court rogo bo bahut exam common, bahut questions common khlaikha. So definitely forest, TPSC, bank rogo bo oroni kwbangma questions common khlainai. And my offline batch ni students rok norok tobon sebon tei kwbang questions ma khayano. Bujikha, in order to improve or in order to get more marks. Thik hai? So chalo, khata kolom nai achukdi, the first question shuru khaikha. Omo last class ni continuations, bujikha? Hingkhe last class o chwng koyekta questions khaikha. Thik hai? So this is the next question. Tok tamni sakha nadi. Two numbers are in the ratio, tamni rijak tongo oro 7 is to 11. If 7 is added to the each of the number, duita number ni loge no jodi no 7 add khaijak hingkha hingkhe, the ratio becomes 2 is to 3, the smaller number is. Bangla bai bo sai risi noi ko, দুটি সংখ্যার অনুপাত 7 is to 11. যদি প্রতিটি সংখ্যার সাথে 7 যোগ করা হয়, তবে অনুপাত হয় 2 is to 3. তাহলে ছোট সংখ্যাটি কত? So nadi tamni sajak, in the previous class ang nokno sajak, jephuru phano ratio rijak tongkha hingkhe, make sure obono chwng x gwnang jat khe kaisa variable gwnang jat khe swinani. Hingkhe kaisa 7x, tei kaisa hingkha hingkhe 11x. Clear? Hingkhe tak tamni sakha ba duita ni loge no plus 7 khaijak hin sakha na bla. Hingkhe ang oro duita ni loge no oro plus 7 khai rikha. Thik hai? Oro bo plus 7 khai rikha. Khai rikha hingkhe tamni sakha bongni ratio. Ratio mane no wngkha division, bujikha? Ratio kok ni meaning no wng tongkha division, je ratio kwtal bo bwswk wng thang hin sakha oro 2 is to 3 wng thango hin sao. Thik hai? So this is the 2 is to 3. Clear? Hingkhe chwng tabuk mo kata kati khainani situation kwrwi. Kata kati khaimya hingkhe chwng oro cross multiplications khailainai. Cross multiplication bai khe jara naidi, buji aro kisisa twrwk twrwk khe bujidi. Sakani omo bai yang tolano bo cross multiply wngna nango do, hai khe. Ang bini bo cross multiply. Jara ekdom beginners borok to definitely khata kolom twi no khaidi hin sao ang haino. Clear? So now what we have to do? We have to, tak ang bad baki step oro khaisino. Jaise ki, o 2 bai yang ni obono multiply khaikha hingkhe 22x plus 7 dugune 14 is equal to, tak 3 bai yang multiply khaikhe 3 7 ja 21x plus 3 sata 21. Thik hai? Hingkhe o x rokno x side o ri rw sinai, mo plus tongmani, plus tongmani mane oro kun phano sign kwrwi, bujikha? Kun phano sign kwrwi mane oro mone mone plus tongo. Hingkhe bono equal to ni yang naro ri rw hingkhe mo tang thangkha minus, bujikha? Hingkhe 22x minus 21x is equal to, oro tongmani mo bwswk 21 tongmani ya diba? Hingkhe 21 minus 14. Tang aro minus 14 wngkha. Iko equal to ni yang naro mo plus gwnang jat tongmani, a bagwi yang naro thangkha mo minus wngkha. Bujikha? So oro tam mankha 22 ni simi 21 thangkha hingkhe 1x, ya phir sidhi baat x. Karon x 1 ja x no x wng thang phuru. 21 ni simi 14 minus khaikha hingkhe oro 7. So technical ang oro tam manma klaikha x eke x, oro wngkha 7. Phaikha x ni value. Tabuk chwngno question o tam san ba the smaller number sin so. Smaller number chini tam tam tongmani iko oro nahadi. Chini oro smaller number kaisa 7x, kaisa 11x tongmaya diba? Hingkhe small bo ba 7x hai diba? Hingkhe ang oro wng sinai 7x bole to 7 into 7 is equal to 49. Thik hai? So 49 is option B. Thik hai, naidi twrwk twrwk khe buji thangano. Next question. Tamni sakha, o question. The sum of two numbers is 200. Sum mane plus, bujikha? Sum kok ni meaning kha plus, difference mane wng thangkha minus. The sum of the two number is 200 and their difference is 50. What is the ratio of the two numbers? Hingkhe duita number ni ratio tam hin sao. Hingkhe duita number tam romnai, kaisa x, tei kaisa hingkhe y. Hingkhe sum hin sama bagwi oro plus wngkha. Thik hai? Oro AB hinwi phano rom mano, bujikha? Hingkhe difference, difference mane x minus y. Hingkhe x minus y khaikhe bwswk nai hin sakha oro 50. Hingkhe chwngno oro duita number ni bising, duita number tam tam ba, kaisa x tei kaisa y ya diba? O duita number ni ratio karini hin sao. Ratio karina swkang to chwng oro x ni value tam wngnai ba y ni value tam wngnai chwng sai mana nangan ble. Hai diba? Hingkhe bahai khe karing naidi. X jehetu bwskango, hai diba? Hingkhe bwskangni value no karingna phuru shortcut sai tongo ang nokno. O duita number no puila plus khlainai. Thik hai? It's a shortcut. Bujikha? Otherwise, bini tebo mains paper o rina hwnkha hwnkhe tebo steps tong. Acha, duita number no plus khlainai divided by 2. Hwnkhe 200 by 50 no plus khaikha hwnkhe 250. Hwnkhe 250 no 2 bai divide khlaikha hwnkha hwnkhe 125. Kata kati khaikha ita do, 125. So mong tongkha x ni value, hwnkha hwnkhe chwng tok same y ni value karingnai. Y hwnkhe tamo khaionai, y jehetu uklogo o jaga he ba, y ni value karingna phuru khe o duita number no no teisa minus divided by 2. Thik hai? Minus divided by 2. Hwnkhe 200 ni simi 50 thangkha hwnkhe 150. Bolo to 150 divided by 2, hwnkhe kata kati khaikha hwnkhe it is 75. Clear? So here ang oro tak x ni value bo mankha, y ni value bo mankha. Hwnkhe chwngno to question o x by y ni bisingo ratio se sano question o. Wngko, tahole tader onupat koto? Hwnkhe x is to y. Thik hai? Hwnkhe x ni value bwswk tongmani chini oro 125. Y ni value bwswk tongmani oro 75. O duita number no 5 bai kata kati thango, sorry, 25 bai. Hwnkhe 25 3 ja 75, 25 5 ja 125. So answer wngkha 5 is to 3. Thik hai? So bo option o tong. Oro kono jaga 5 is to 3 kwrwi, but definitely oro 3 is to 5 tongo ba. So 3 is to 5. Clear? Thik hai? So this is the answer. Oro jodi no kono jaga none of this ini option tongkha khe, actually none of this wngkha mo. Bujikha? Since oro jehetu none of this bo kwrwi, but oro 3 is to 5 le tongna bla. Bujikha? Hwnkha hwnkhe 5 is to 3 ba 3 is to 5 will be the correct answer. Clear? Ang just nongno oro none of this tongkha hwnkhe wngkha mo hinwi nai, ang oro tei kaisa option bai none of this hin riliya. Thik hai? Buji di, buji khai di hin sama bagwi. Option o jehetu tei kunu kwrwi, at least 3 is to 5 tongna bla, hwnkhe 3 is to 5. But TPSC exam sai rogo, SSC exam sai rogo, mohai jodi no options o jodi no false tongkha, hwnkhe definitely oboni bagwi 1 marks, grace marks rijaknai. Clear? So muitu narwkdi mohai kok rok, ang haini tips bo ri thango nongno, haini nongno khata kolom tei achuk di hin sao. Chalo, next question tamo hin saka oro. In a certain class, the ratio of the boys to the girls is 3 is to 5. If the class has a total of 48 students, hinkhe how many of them are girls? Hinkhe tamo hin saka, ekti class e chele meyer onupat wngkha 3 is to 5. Chwla bai bwrwi ni ratio rijak. Jodi no mot shikkharthir songkha 48 hoy, hinkhe total rijak tongo already, hinkhe total rijak tongkha to kono problem kwrwi. Jese ki ang nongno first class o no example bai, 1000 taka no jodi no tin jona ni bisingo bag rikha hinkhe, chwng bahai khe khainai hin sajak nongno. Haini first video definitely kaham khe naidi, so that overall clear idea mannani. Thik hai, hwnkhe ang oro 48, 48 no tamo khe khakjak, kaisa boys tei kaisa hwnkhe girls rokni bagwi khakjak, mo hwnkhe boys, mo hwnkhe girls. Thik hai, hwnkhe boys ni hwnkha hwnkhe bwswk rijak o jaga 3, girls hwnkha hwnkhe oro bwswk 5. Thik hai, hwnkhe chwngno total jehetu rijak easy chini bagwi. Total rijak hwnkha chwngno tamo how many girls hin sao. Hwnkhe girls to obo ble. Obo wngkha chini girls ni number. Ang oro tola khaisino. Hwnkhe girls ni khaina phuru hwnkha hwnkhe kaisa karenge. Je girls ni je 5, o 5 no saka swinai. Tola hwnkha hwnkhe o duita number no plus khai je yango. Bwswk oro? 8. Yang side o tangnai je total bakjak thai. 48 wngkha oro bakjaknai. Clear? Hwnkhe 8 by 48 no tankha hwnkhe 6 8 ja 48, hwnkhe 5 6 ja multiply khe 30. So answer is 30. 30 option wngkha C o. Thik hai? Next question. Twrwk twrwk khe naidi. Bujikha, ang jate jotono bujithung hinwi nai slow khe khai tongo. Definitely offline rokno to tebo carefully no khai riwano so that norok kaham khe swrwng thani hinwi. Chalo. Ar jara online, jara nugwi tongnai rok kaham khe bujina di. Thik hai? Easy no? Buji paikha hwnkhe. Haini no from the very beginning ni simi class rok kisa follow khaina nango. Bujikha? Jara mo first time tini nugwi tongnai rok definitely the first video no watch khai di. Clear idea manan. Chalo, next question. The ratio of the men to the women in an organization is 3 is to 5. Chwla bai bwrwi ni ratio rijak tongo. If there are 160 men and women in the organization, oro tamni saka, chwla bwrwi milinai 160 men bai women wngjak hin sao. Hwnkhe how many men are there? So same ongko. Hwnkhe 160 total rijak tongo, 160 men bai women wngwi nai khakjak. Hwnkhe men bai women ni ratio bwswk rijak oro 3 is to 5. Hai de ba, oro tabuk samni sankha, men ni bepari sano. Hwnkhe ang oro khaisino men. Hwnkhe men ni karone hwnkhe tamo? O duita ratio ni bisingo men ni bobo 3, hwnkhe saka wngnai 3. Tola hwnkhe tamo wngnai? Tola hwnkhe o duita no plus khlai 8. Hwnkhe o jaga hwnkha hwnkhe je total bakjak thai. Hwnkhe 8 bai tankha hwnkhe 20, hwnkhe 3 by 20 no multiply khaikha hwnkhe 60. So correct answer will be 60. Class rok buji da tong, ano kisa feedback ribai di. Bujikha? Hwnkha hwnkhe so that norok no tei kisa carefully khai ri manani. Nong betterness ni bagwi no rutugwi tong. Thik hai? Chalo. Now, if 2A is equal to 3B is equal to 4C. 2A is equal to 3B is equal to 4C. Hai de ba, 4C rijak tongo. Hwnkha hwnkhe chwngno tamo khainai sa A is to B is to C. Thik hai? Mono ang mains o bahai khe khaimo, hoito ba tabuk tei khairiliya, shortcut bai no swrwng narwkdi, taki aplok kaham khe bujidi. A is to B is to C no shortcut bai nadi. Oro A bai o 2 tam relation establish wng tong naila. Oro kun phano kwrwi hwnkha oro kwcharo multiply wngwi tongo do. Oro kun phano kwrwi hwnkha kwcharo 3 by B ni bisingo multiply ni relation. Oro 4 by C ni bisingo multiply ni relation. Bujikha, hwnkhe multiply wngphuru hwnkha hwnkhe chini oro shortcut kaisa tong. Actually, ang o shortcut bai khairo ta. Shortcut tamo? Kun phano kwrwi to bini tola mone mone 1 tong ble. Multiply tongphuru hwnkha hwnkhe ba equal to gwnangjak tongphuru hwnkha hwnkhe obono chwng ulta khe swio do. Hwnkhe ulta khe swikhe tamo 1, 2 by 1 ni ulta tamo 1 by 2. Hai de ba? Aboni pore 1 by 3, oro hwnkha hwnkhe 1 by 4. Thik hai? Tabuk oro nahadi tolani kun phano number oro soman kwrwi, soman kwrwi hwnkha hwnkhe bongni LCM khaio. LCM eba bongno jotono multiply khai rikhe wngo. Hwnkhe LCM no swrwngna to nango, LCM chapter twi haino phainai bwskang rogo naigrana, bwswk jora twi dakti twi hai man. Filhal ratio chapter kaham khe pailaigrana. Kyunki ratio chapter is very important. Bwswk wngkha oro, 2 1 ja 2, 2 3 ja 6, 6 2 ja 12. So my LCM has come 12. Hwnkhe 12 tabuk oro jotoni, o number jotoni loge no ang oro 12 no multiply khainai. Kaham khe bujina di hinsa hai nini. Thik hai? I don't know whether alka jaga rogo nong aswk details khe sano, but I try my best so that norok jotono kaham khe bujidi. Bujikha? Clear? 12 multiply khai ribaikha. Eta kata kati 2 by 12 no tankha hwnkhe 6 dugune 12, 3 by 12 no tankha hwnkhe 3 chera 12, hwnkhe 4 by bono tankha hwnkhe oro 3. So kitna aya? 6 is to 4 is to 3. Tak oro nahadi 6 2 bai thango, kata thango, 4 bo 2 bai thango, but 3 to thangya na bla, hwnkhe motai kata kati khai manlailiya. Jaise ki 6 bo 3 bai thango, 3 bo 3 bai thango, kintu 4 to 3 bai thangya na bla. Kata kati tai wngliya, kata kati tai wngliya, hwnkhe bono wngkha bini final answer. Bujikha? Hwnkhe o kata kati rok bujina hwnkha hwnkhe definitely divisibility rules ni class rok follow khai naidi. Bujikha? Class o rijak, video o rijak, divisibility rules. Thik hai? Chalo, next. Tabuk tamo hin saoga oro, two numbers are in the ratio, duita number ni bising ratio rijak tamo 5 is to 8. If the first number is increased by 40% and the second number is decreased by 15%, okay, the new ratio becomes hin sao. Duita number rijak, kaisa tamo, kaisa hwnkhe 5 is to, mane duita number ni ratio rijak 5 is to 8. Kaisa number hwnkha hwnkhe bwswk barinai, 40% barinai hin saka. Tei kaisa hwnkha hwnkhe 15% kominai hin sao. Ni kominai hin saka hwnkhe kwtal ratio tamo? So dekho bahai khe khaijaknai, kaham khe swrwngdi abo bagwino. So 5 tamo hin saka ba kaisa hwnkhe 5x, tei kaisa hwnkha hwnkhe 8x. Hai da, kaisa bwswk barinai hin saka, 40% barinai hin saka na bla, hwnkhe barikha hwnkhe hai khe khaina nango. 5x plus 40% of 5x. Barobar? Ang oro no line no continue khaikha. Hwnkha hwnkhe 5x plus 40% no thokha hwnkhe tola 100 wngo. Thik hai? Into oro wngkha 5x. Of mane no wngkha chini into ba multiply. Hwnkhe 0 by 0 gone. 5 by 10 no tankha hwnkhe oro 2. 2 by ta 4 no tankha hwnkhe oro 2. Katakati no twrwk twrwk khe naidi. Bujikha jara katakati o problem. Hwnkhe oro tam tam torok aro 5x plus oro 2 by x torok khai, oro 2 by x torok khna bla. It will be 2x. Hwnkha hwnkhe this is 7x. Thik hai? So 7x phaigra kha, mo hwnkha hwnkhe bwswk increase wng thango hin sao 40%. Clear? Hwnkhe next number hwnkha hwnkhe tamo decrease wngo hin sao na? Hwnkhe decrease wngkha hwnkhe 8x minus 15% ang do swi risina tobo kaisa ongko ba of 8x. Clear? Hingkha hingkhe bwswk wngkha 8x minus 15 divide percent o thokma bagwi tola wngkha 100 into of mane into hin sajak nongno 8x. Clear? Hingkhe omono 4 bai kata kati khaikha hingkhe bwswk phaikha? 4 bai kat khaikha hingkhe oro wngkha 2 4 duguna 8. 100 no jodi no 4 bai tankha hingkha hingkhe 4 pochishe 100. Tei oro kunu sin da tong? Kwrwi. Kwrwi hingkha hingkhe kata kati khainani o thangkho. 15 no 5 bai tankha hingkhe oro 3. 25 no 5 bai tankha hingkhe 5 pacha 25. Hingkhe tam torokha oro saka? 3 kaisa 2 kaisa torokha multiply tola wngkha 5x. Hingkhe bwswk phaikha oro? 8x minus 6x divided by 5. Thik hai? So ang oro tak very important kaisa trick sana nai tongo, offline rokno to ang o trick samang tongo, but jara online nahadi, how to execute such? Om bai omno multiply khaidi. 5 into x hingkhe bwswk? 5 ata 40, 40x. 40x jehetu ano oro kwcharo mo minus, hingkhe 40x ni simi 6x no minus khaio di. Minus wngkha bwswk? 40x ni simi 6 minus khaikha hingkhe bwswk? 34x tola wngkha divided by 5. O je tola 5 tongmani o 5 khe kunu change wngya do. Thik hai? Hingkhe tamni saka trick tamo? Tolani o duita no multiply. Jodi no kwcharo plus tongkhe sakani, mane je result bai o sakani omono plus, minus tongkhe minus. Kok da bujikha? Oro bwswk phaikha? 34x by 5. Wngkha? Hingkhe chwng oro duita number ni value no mankha, kaisa hingkhe tam mankha, kaisa 7x tei kaisa hingkhe 34x by 2. Hingkhe chwngno to question o duita ni ratio scaring di hin sao. Hingkhe kaisa hingkhe obo, tei kaisa hingkhe 34x by 5. Clear? Hingkhe nahadi oro le fraction kwrwi ble. Kha da? Hingkhe fraction kwrwi hingkha hingkhe oro mone mone 1 swi paidi. I'm making you easy to understand do. Hingkhe jodi no mohai fraction sai tongphuru khe, yang ni tolani omo hingkha hingkhe ayang narni sakani bai multiply wngo do. Hingkhe yang ni tolani omo hingkhe ayang narni sakani bai multiply wngo. Hingkha hingkhe bwswk thangkha oro? 5 sata 35, 5 7 ja 35x. Thik hai, ayang hingkha hingkhe 34 1 ja, hingkhe 34x. Hingkhe jehetu duita jaga no x by x tongo, kata khai risinai. Hingkhe x by x no tanwi paikha, hingkhe tam torokha oro? 35 is to 34. This is very, very important ongko. Thik hai? Phaikha o questions kwbangma TPC rogo. Thik hai? So this is the option B. Option B is the correct answer. Kaham khe naidi, obo swrwngjaknai kwbangma ang sai rikha. Thik hai? Chalo, the last question, tamni saka. Kaham khe buji o question. A sum of money is to be distributed among four members. Kaisa particular rang khorok brwi member ni bisingo bagwi rijaknai wng saka. Bahai khe bagjaknai? 4 is to 7 is to 9 is to 3. Hingkhe chwngno oro A is to B is to C is to D rijak. He da? Hingkhe swi paigrana philal. Tam tam rijak oro. Kaham khe buji di do. 4 is to 7 is to 9 is to 3. Bobo A, bobo B, oro clearly no rijak, omo wngkha A, omo B, omo C, omo D. Hai da ba? Athin bla? Hingkha hingkhe tabuk question o nadi further line o tamni saka je if C gets 720 more than D. Ang mo shortcut bai khaisino, oro tei x tex rok hin romliya. Somoi mankha hingkhe ulo hoito ba salsa swk sai rwo wano. Offline rokno to definitely sanai, but jara online kaham khe buji di, tamni saka C is 720 more than D. Oro nahala C ni value omo ya da 9, D ni value bobo omo ya da 3. C bai D ni oro value bwswk naila gap. C definitely D ni se kwbang nungjak na bla, bwswk bangjak naila, 6 bangjak na bla. Hingkhe o 6, 6 ya pho, o 6 ni value wng tongo bwswk 720 hin sajak tong. Clear? 720 hingkha hingkhe bono kata kati khaikha hingkhe 6 eke 6, 6 barong 72 ba 6 12 ja 120 wngkha. Clear? Sorry, 6 12 ja 72 hin swikha. Hingkhe oro chwng oro 1 unit ni value bwswk manwi paikha? 120 mankha. 120 mankha hingkhe oro D ni share bwswk hin sao. Clear? Hingkhe 120 D ni bwswk tongmani nahala oro. D ni equation ni puila no 3 hin tongmaya de ba oro. Eko. Hingkhe 120 ni loge 3 multiply khai rwdi. Bwswk? 3 12 ja 360. So 360 is the answer. O question no A ni phano karini hin sai mano. Hinkhe A ni karing hin saphuru hwnkhe tang khainai, o 120 ni loge nwng 4 no multiply khai khamu. B ni karing hin saphuru hwnkhe 7 no multiply khai khamu. C ni karing hin saphuru hwnkhe 12 by 120 by 9 no multiply khai khamu. Since oro chwngno sudu D ni se karing hin sao. Kok de bujikha? Hwnkhe D ni karing hin sama bagwi oro 3 by 120 no multiply khai rikha. Thik hai? Kaham khe kok de bujikha naidi. This is very important question. Phaikha omo question. Jodi bo boi rogo tongo jara offline khainai rok, bo kaham khe buji narwkdi. Ar jara tabuk YouTube o class nai tongnai rok, definitely this is very very important. SSC o phaimang tongo, TPSC phaimang tongo, bujikha? Phainai bwskangni forest exam rogo bo phainai. Clear? So aswk tini class naidi bo bujikha. O class rokno twrwk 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 khe swrwngdi. Tei duita swk hoito ba ratio ni class twi haino, aboni pora chapter no ang pai rinai. Omo hai kheno classes continue tongnai. So class jodi no chajak khe definitely like, share and subscribe khai rwdi. Thank you.